Kõigepealt siis, kui te olete meie infosüsteemi sisse loginud, siis te näete enda nimesid, oma rolli valikut, kelle enda sees olete, et te oleksite siis sees sellena, kelle nad aru on, et tahate esitada, mitte näiteks, et ütleme, et mul on ka ettevõte, et ma siis näiteks olen eraisikuna võtnud endal registreeringu, siis ma oleksin eraisikuna sees, kui ma olen ettevõte, et siis ma ei saa esitada neid aruannet kellegi teise nimelt nii-öelda. Või kui on seda vaja teha, siis tuleb taotleda volitus, et oletame, et mul on ettevõte, kus ma tahan, et aruannet esitaks minu kolleeg, siis ma volitan teda, et tema saaks siis siia süsteemi sisse, ehk siis juhatuse liige saab volitada. Isenest on Kotkas lihtne, et teil on see esimene, et kõige sisse logitan see töölaud ja meid siis praegu huvitabki aasta aruanne. Siin ma näen, minul on siis enda nimel mitu luba ja registreeringut ja ma näen siis, millised aruanded mul on esitamata ja millal on nende tähtaeg. Et praegu on mul kõik siin siis, et selle aasta aruanded, mida ma peaksin esitama hakkama. Ja näen ka siit ilustus, et palju siis või kunas selle aruande tähtaeg on. Näen ka enda pooleli olevaid, et ma olen alustanud, aga jätsin, näiteks tuli midagi vahele, läksin ära. Et siis siit saab võtta muuda nupu ja saate jätkata sealt, kus te pooleli jäite. Või üldse näiteks läks midagi valesti, tahate täitsa otsas peal alustada, kustutada. Esitatud nupu alt siis ma näen, millised aruanded on mul juba esitatud. Neid siis ka loomulikult siin esitamata aruannetel all ei ole. Ma näen, millised on siis kinnitatud keskkonnaameti poolt ja milline on siis esitatud staatuses, ehk siis keskkonnaamet ei ole seda aruannet kas siis tagasi lükanud või kinnitanud, et need on siis alles ülevaatamisel. Arhiveeritud vormid tekivad teil siis, kui te esitate näiteks, et te olete aruand ära esitanud, leiate, et mingi viga läks sisse, alustate parandusaruanne, et siis vana versioon ilmub nagu arhiveeritud versiooni või kui me oleme tagasi lükkanud ja alustate parandusaruannet, et siis need aruanded jäävad siia arhiveeritud versiooni alles. Lähme siis kõigepealt esitamata ja ma võtan kõigepealt testiks sellise aruande. Võtan siit kõigepealt lisa aasta aruanne. Ja minul on selline olukord, et ma võtsin endale loa, aga ma ei jõududki sellel aastal tegevust alustada. Aga kuna mulle luba on väljastatud, siis ma aruannet ikkagi esitama pean. Ei meie ega keegi teine ei saa teada teie eest, et kas te et ei alustanud tegevust, et see ei tule kuskilt isenese teadmisena meile, et selleks tuleb siis esitada null aruanne. Kõigelt võtate lahti tiitel lehe, mis siis on null aruande puhul vaja ära täita. Siin on muud andmed, minu siis see loa number, minu äriettevõtte nime, praegu siis minu enda nimi ja aadress on eel täidetud ja tuleb siis ära, et kes selle aruande täitis. Et kui meil on küsimusi midagi, siis me saame nagu selle isikuga ühendust võtta. Siia ma panen siis, kes ma olen, kui ma olen eraisik, kirjutangi lihtsalt ametikoht eraisik, et need on tärniga, et need ära täita on vaja, aga kui teil ameti nimetust ei ole, siis sinna tuleb lihtsalt kirjutada midagi. Ja panen siis enda e-posti aadressi, et kui on vajadus, siis minuga saab otse ühendust võtta just selle isikuga, kes aruande sisestas, et kui siia pannakse üldmeil, siis me võtamegi ka üldmeilile, saadame teile näiteks kirja, et sellepärast see aruande koostaja, kes esitas, ongi meile nagu väga oluline informatsioon, et see ei oleks ettevõtte, näiteks suure ettevõtte üldmeil, vaid konkreetselt see, kes siis selle aruande esitas. Siin on siis minu tegevuskoha üldandmed, mis siis on tulnud kõik loalt, ja eraisikute puhul siis on jah, siin all on see märge ka, et tuleb valida see MTAK kood, et kuna eraisikul ei ole üldiselt, siis tuleb valida see 38211 tavajätmete töötlus ja kõrvaldus. Aga need on teil, kui teil on luba, teil on eeltäidetud. Siis vajutan salvestaja kontrolli, ta ütleb mulle vorm salvestati ja vigu ei tuvastatud. Võtan lahti vormide nimekirja ja kuna siit bilansialt näeb siis minu liikumisi, aga kuna mul ühtegi liikumist ei olnud, ma ei alustanud oma tegevusega, mul ei olnud eelmine aasta mingit lao algusseisud, ma olen uus ettevõte, mul ei olegi mitte midagi. Ma ei vaata siis ka välja minekud, ma nendest räägin siis teiste nende alt, ma tahangi lihtsalt esitada null aruanda. Tiitel leht, see on mul täidetud ja ühtegi liikumist midagi ei toimunud.
vajutan veel, et ta kontrolliks üle, et mul tiitelehel midagi teist jäänud täitmata. Vaatan, aasta aruanne on kontrollitud, vigu ei leitud. Kinnita aasta aruanne. Nüüd ta veel näitab mulle minu seda aasta aruanne, et millisena ta läheb siis spetsialisti juurde. Siin ta näitab, et mul toimingud puuduvad nii sissetulekul kui väljaminekul, sest ma mitte midagi ei jõudnud eelmine aasta teha. Ja tahan esitada null aruanda. Ja vajutan siit esita aruanna. Ta veel küsib üle, kas sa oled kindel, et see saatakse siis keskkonnaametil ülevaatamiseks, et on kõik sisestatud, oled sa kindel, et see on null tegevus. Vajutan okei. Okay. Ja nüüd ta näitab siit üleval, et aasta aruanne on kinnitatud. Nüüd, kui ma tahan vaadata, lähen uuesti oma töölaud aasta aruanded võtan ja näen siis esitatud aruande all, et see on siia tekkinud esitatud aruande alla, aga ta ei ole veel siis kinnitatud või midagi tehtud, aga ma näen, et tema staatus on esitatud kujul. Nii, võtan uuesti oma esitamata aruanded. Siis ma järgmiseks näitaks tegevust, kui mul on väljastatud registreerimistõend. Seda ma näen.